tabukni ojorao fat ke ba hotat ke ang Facebook live faimani karon ke abo haise je chini bisingo kabang ba chini bisingo kabang ma kok banglaimung o kok banglaimung ni kok abo sasini sawi tei kulmaya tamukhe o jaga ang puila no kaisa kok srai srai khainani musungo nini khunju tok hatalangai thangka ni samabai kebo tokhani ungkologo khapurumgra yasini sekang sakni khunju no romui naigradi sakni khunju romui naimani yagulo jeng tokhani ungkologo khapurumna nanglak o ani khunju ani logio no tongobla hanai jeng sawi mannai sakni khunju no romui naikhe kabangma jorani simino nugo kubuni dofa kubuni bodol kubuni bosong jesapan hundi chini dofano jesapan hundi chini laibu mano jesapana hamia sadi chini hano segi tongdi aboni kokke bokrak khai samani nugya phia mungsasuk kaisasuk kisisa boro sebdaman abo mangda nai tugui tong saimia phia kisisa sebman khanga kaino abono tui seb lainani abo chini borokni politician rokni বখরক দা নাই না তাম হিনাই ওয়ানসুক সুগি মালিয়া তাবু গাং এর মধ্যে যে একটা নুকমানি আবনো কিসা ক্লারিফিকেশন রিনা মুসুঙ্গো চিনি তিপ্রা মথানি চিনি চেয়ারম্যান চিনি মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর দেব বর্মা ক্লারিফিকেশন রিউইনো রিখা নরক নুকখানা খানা কানা সোশ্যাল মিডিয়া তৈ কবাংমা হোয়াটসঅ্যাপ গ্রুপ তৈ নরক নুকবাইখা ইউটিউব তৈ নরক নুকবাইখা ajaga bubagrani statement clear jeng jotono khnaka phia aboni sikang je koyekta nukha koyekta media rogo social media rogo ba koyekjon joto borok ya koyekjon borok rokni je koklam abo belaikhino musangya belaikhino saya ang koyekta video nukha je bisramganj ni kaisa bepar no tilai ADC election o tipra TPF basa lainani hinmani kok a kok no tilai kabangma media rokno bonukha je abno tilai share khlailai mani video khlailai mani kaham kok media to man khangkai khlainai no media ni samung abo media tamokhe chini nangkuk mani jagao ang nukthaya tini jeng kabangma no press meet khlailai kha kaham kok gotona saiman kha sika press meet khlaika jotoni no khayok kha hinpano jeng bahaino chukthaya pano jeng baithang jampuyo thangai a jagani letter rokno tui tipra mothani mohor chini bubagra produt kishor dev bormani tipra mothani ongui ang baithang tai chini logio chini takhuk philip songrok chini takhuk hollywood songrok chini takhuk tai bukuk song ama haike jeng thanglai team khe thanglai jeng abono jasai khei phaikya srai srai kok bo sakano rokno je a jagani ha sekjagui tongmani kok tini nukha chini bubagrano belekhena hambai tei chini civil society rokno sichawi kok tripura ni rokbo ajagani local lok thangka ajagani local borok thangka YBA rokbo aro thangka ekdom jagao tangi ngakai kabangma jorawang kokno masao evidence nangu sung jesan pano evidence nangu without evidence abo ungsugya tangi nugui kha je ajagani tripura ni jottone hatai kusuk betling sip tongmani abarono bung philjagui tongkha fatarhani butar rok habui tongphaikya aba hai khlaiye tini nuk khang taisa kok tripura ni bisingtui chini state government no ba hambai mariwo tai chini no tai chini civil society sisajak no belaikeno hambai maru tangui mizoram ni je election no borok cancel khlainani bokak thangka hini khnao kai tabuk main ani tinin topic kai abosi ADC election no basanani phu hani je কয়েকজন বড় রক শিলচা মং শিলচা ওই দংমানি kabangma group rogo nukha ba Facebook rogo amaike social election no tipra motha bai TPF motha basa laisine tabu no kisa clear khaina musungo TPF bai tipra motha election no bade basa na bade basaya TPF motha ni chairman sabo chini Maharaj Pradyut Kishor Dev Burma ojagang tai kubuni kokno sana thangia tipra mothani kokno sui ang srai srai ke sana nayo
je sapano ungkha hangkai chini Maharashtra declare nai ar o jagao je kaisa press meet khlaijak mani o nukha je TPF by Tipra Motha election basa sinai pungnai koyekjon rok belai kheno tongthokjak laikha nukhada ahayeng mani puila jati ulo party mani tabuk phaikena bala angkhana bala abo belai lasi masingja tomung ar aboni yagulo ang nukha je bubagrani statement tonorok nuguino nukha tei khoroksa asuk nungra rajniti thungyake belai kheno hamo ang tabuk saimia norbo kisa wansugui di kahamke ang obono kutuk khe wansugui naikha koyekdin sikango khoroksa takhukna ang post khlaimani nukha post khlaika aboni yagulo kwbangma group rok obo rikha je jotto GMP mafia rok tabuk Tipra Motha NGO tatal habui tongo phia nukjakha bisingo CPIM ni samung khlai tongo budbo CPM no toknai bubagra please solve this problem ni boje kaisa post khlaimani akok no tui ang tabuk srai khe ang bai thangbo wansuknai tai chini je civil society ni civilian rok chini public khangjangnai rok norbo kisak kahamke kutuk khe wansukni nei de okok no norni bibeko tamo phai nongni wansukma tamo phai boje saka jotto GMP mafia rok tabuk Tipra Motha NGO tatal habui tongo engke o jagao chini Tipra Dofani kwbangma borok kaham no bo majra beri tongmani klaio kutuk khe wansukni nei di jotto GMP mafia rok tabuk Tipra Motha NGO habui tongon samani kwbangma bubagrani thanchana hamjagui phainai actually o jagao sana thanga hangkai Tipra Motha o GMP da naki IPFT na INPT na CPIM Congress BJP abo hai hini phaiya Tipra Motha o phaimani hingkai kaisa no naharmung Tipra Dofani thansa sabno nung bojoga khachini khagui kulmannai tini okok bojo norok no wansuknani bage ang o proshno nong thani no yapariru sal brum CPIM ni omsuk butar tini omugo join di phaika omuk jagao CPIM ni omsuk butar join di phaika omuk jagao CPIM ni omsuk butar omsuk ni bana no hamjagui bana tolao bom phaika hani sabono bibriti ri mani nok tabuk IPFT o jodi no IPFT ni bana hamjagui rom phaika angkai nungbono CPM ni tabuk khagui tonna haida ani Tipra Dofani Tipra sa hani nung hamjagui yangnai haida abo hainango abon bagino chini Tipra Dofani borok no masao please rajniti no tui bulai toglai ta anglai jadi nono gosia kuno din bulai toglai ingi je puru nung dukho kosto ngui jelo klainai nungkhai ani patini phan phunungnani hnai tekaisa party bai bulai nei chung dofa bai dofa bulai nai toglai nai phia paithago tamungnai a kisa misa neta peta hanjagi tongnai rok nono gosi glak nono sini glak serai no saitongo phia o takhuk pitor do tamnan pitor nai bini kok obno lang strongly oppose khayo ba te baki tongnai rok bonorok wansugui nei di je Tipra Motha o jotto se o jagao GMP ni mafia rok tabuk Tipra Motha NGO habui tongo ni manokok abo belai kheno mosangya tai chini Tipra Dofani thancha hamjagnai rok no lasi mungrima klaio tini akok sanani thangkai sal brum no chung tabuk nugui tongo rajniti politics sabo khlai tongba Tipra Land ni tini ang majra berna thangya bini okogo se ang kisa question mark khlaio please public rok bo no negative tana hadi positively kisa wansugui nei di tini je o jagao bini te kaisa post bonukha ang regional IPFT INPT IPFT Tipra TPF jotto ADC loop nangkhe hingke phaidi open challenge je da seng tui totra tanlai mannai bonono keplai fikung sukugnani kogrok abo belai wana masingsa o politics da sung thanglai chenai kwbangma group onorok nugan a post nangkhang abo upload khairuano abo hailok tanglai jadi awan sumorok belai sitra ke tabuk o jagao nai nei di bobo hai planning bo tongoi mano tini je a jagao
tipra bai TPF ni hini je bibriti laiman jaga ba kaisa press meet khlaimani jaga o a jaga o to tipra mothoni chairman ni statement tamo jeng naisingya sikangse tokha ni ungkulong sabo borok sabo kubujasani sabo kebo sisi sisu giakho angte kaisa video nukha bono engka a jaga o hoito planning tode tong angle wanao jora o hangke sikango post khaike bubagrani je joto GMP mafia rok tabuk tipra motha NGO tatal habui tongo fia nukjakha bisingo CPIM ni samung khlai tongo ni bisingo sabo CPIM ni samung khlai tong tabuk a jaga o CPIM Congress BJP INPT IPFT hinna thangleya जों तो tabuk a jaga tipra dofano thancha khlaimo Maharashtra ni naharmung babono sikango saka national party khaino rok ngya dofani samung khaimia yaka khabale फाइदी थानचानि बाना तलावो थानचा खै खलाइ के हंगा kai ang neta sanai ang buto basanai himabaya ano botar di kebono tar di public demand no nai di omuk parawo manduyo sabno rikhai chanai khumulungo sabno rikhai chanai tagarjola sabno rikhai chanai khuayo sabno rikhai chanai public demand जों tabuk bo nai di MLA minister montri जों tabuk public demand ni bai manmani komko abon bagai chini failure rungu tabuk je borok samani kok jotto GMP mafia rok tabuk tipra motha NGO habu hunai jefuru IPF tirok tipra land ni demand khlaiei tipra land demand boromura wo lahar ka sui tongo ajora wo chungsi chini dofa nei hamjagai tipra land ni bagi asike kosto khaitong hunai chungsi chanda pandari je tongne chini tipra dofani jotto bororok no party no torjageu chamung numung rohoi chuba chuklayu a jorao CPM ni kedar tongnai rok tabuk bo kwbang mano tongo ang bum khui sana thana nangya norok no cherdi norok no saiman nai kwbang ma neta tongo a jorao CPIM tongnai neta rok tabuk bokhorok ngui tongnai tongu IPF tiwo norok wan sudi srai saiman nai aboni bising neta kaham borok kaham o norok mane yana a jorao hoito bengai nai si tongna nongni biko ham tu nai rok hai nai rok nai engka abo haike mazra tari jadi please tamukai okok saka hangkai jotto GMP mafia rok tabuk tipra motha NGO tatal habui tongun saka hangkai abo tipra dofani borok kwbang manono lasimung tei sak nangya mani kalayu ge tabuk je ADC ni election nahar mungo je phaidi totrasi tanglai je kaplai nai bono kaplai nai rok nai je lasimung kok nai di bkhau songjak ya kok ba jukti chapjak ya kok tui phat ke kok ya hoito a jaga am hai planning da saimia abo hai planning da saimia jaga o chini ADC o phaikang kai regional IPFT INPT IPFT tipra ha TPF tipra jotto ADC loop nangkhe hingke phaidi open challenge ri dongo o open challenge ri mani karon no je da sengtui totra tanlai mannai bono kaplai abon bagini ko sukango hingke aja bulai toklai khairi thini o sabni wansuk mong ba sabni planning tong जों wansukai srai thangu pia tagarjola bulai toklai inglayo sabo bai sabo omuk party bai somuk party bulai ni sabo जों tipra sabai tipra sa khuayo bulai toklai dugan soklai kya sabo bai sabo homuk party bai somuk party sabo bai sabo जों tipra sabai tipra sa engka o jaga o bongni kokbo bongni post khlaijak bani o ang markhani mawana kha kuno সময় borok meeting o kok sablaiyawi planning khaiyawi bkhao wansukjakma kri hingkai post haino phatke nongkhoya planning khaijakmani yagulo kwbangma meeting khlaijakmani yagulo se borok post khlaio ba live khlaio ba kok sao hingka o jaga o ang obono tui belai wana kha norokni wansukmongo norok wansugui naidi je regional party rok tabuk open challenge rijak bo
bo upon challenge to nei please chini tipra dofani jotto chini public khunjaknai rokni thanio ani khulumung tai chini Maharaj Pradyut Kishore Debormani naharmung o jagao jottono kaisa platform o phainani bagai jottono kaisa thanchani bagai o jagao tabuk jodi no sungo ngakai ang te koikta nukha Tipraland awareness campaign ni tam page rogo je puila jati ulo party angko tabuk serai sijaka haingkha ireingkha abo tatal sijaka hane ga tatal ni kok sana thangka ngakale tabuk public bo sungni manuble tatal sabo joton saimanuble serai no tam khasung majra berna thangya angkha khlai tongra thang purboni sal tabuk bo poschimo kaya purbo no kai tongo jong singli able okok rono tabuk dolo bondhu kising sarkar khawi tongo sarkaro kaisa kising ke sawo te kaisa kising sai tongo abo singnai abo chungbai gosi ka uttor debo na hamabai tonglak bole public to uttor nainai bole pia o jagao a kokno ang sanani thangmaniya main kok hangkai rajniti ni bagai bulai tok lai tangdi tai koekjon borok je tatal pital ahai irai tipra mothau khali GMP ni mafia rok simi habai tongo ni samani abo ni sebara lasi mungchini borok no rimani tai krei ge bongni je post ni mote bon kok ni mote hangkai je tipra mothano hamjaknai bubagrani thanchano hamjaknai bini asuk sacrifice no hamjaknai ngakai jotto se GMP ni mafia ang thangchinai abo belai lasi masingsa kok sini public rok please okok no one subdi hai unmatured kok rok no norok tam khe jawab rinai abo nong yagono o answer ro tamukhai bulai toklai naslelai sejalai ni rajniti no khibilai jadi please hai unmatured kok sawoi unmatured challenge rok no accept khlaiye jengbai jeng bulai toklai please stop khlaidi ajaga kuno maya abulai toklai khlai kuno maya kuno labangya sini khoti ni saka khoti si ingo jodi no challenge khlaini ni musungkhai jampui ni je phuldong sayo tabuk nogo asugui abo rajani dol unko tatal chau abo borok khai Maharaj khorang tisai tongo jeng public rok khorang tisai tongo aboni yagulo no to biko ane tarok na kaisepan ar thangai aboni metar ti kok thaise samani nugia bla tangai saya male situti panu saya buskango panchayat buskango election tongo election buddari yang thangno kintu bud mayang nano kirui haje kemanai angje ha ni santongo Tipraland ni nango ang tabuk Tipraland ni birudde kok saya abono tebo kaham ke khasobui nar no bagi sang kok no masau Tipraland je no kintu len ni minister chini borok non dikhable je len sanmani len ni minister no dikhable chini bolong halong kamaui dongkha nei bolong mantri bo o chini no dikhable tini bolong sekjagai thang tongo bolong mantri tangai siring tini ha sekjagai thangai tongo ha mantri tangai siring abono si question khlaidi boro bojaga sabo sairikha abono no Tiprani statement ni sawi dongkha Tiprani statement chini Maharaj soyong statement di widikha khanadi Kanchanpur ni je unnoyan moncho nei daily no saitongo hamia sawo chaya sawo abono strongly protest khlaidi kabang ma sawo nei khoma masanu khoma bui chendun boborni silotni phai o jagao phai o chini Tipra hauba nangmuya kok saitongnai mokol phang koto ke nugui tongo je chini Bharatni tiranga jatiyo potaka ni tiranga no yakungni tolao stage sanamui yaskuni sakau tonna nangu je kono je tiranga color no aboni yakung tola stage sajogoi bason diui thango ai silotor fuwa nei bini birudde biko thaisa kok samanu gebla asung bai jeng totara tan sulai si addition power sekna nairok no belaiwana masingsa please abo haitang lai jadi thansa abo haike nya hamjakma baise kabangma hamia phobjagi thango hamia phobjak thung nei kabangma hamia no phobka
आं आबो हायरक बेलेखिनो मानो मासिनसा sekarang rogo bahai no kebang manuka raja no sampli sekema mahike sekema iriwanu Peritus Deborma no imang nuksla biak iriwanu tabu botamo tomu hnu fikung bukur suku gis mari lainai totra tan sulai si edisini power mana lainai are edisini power nau hnu tam khlainai hnu amsuk no khlainai ni kai janija area ni SDM office thangdi proper investigation khlairidi obuido babe sini tipra hawo lama gana ni je jaga tongmani tangei obuido babe borok fatarhani phainai bosong rok segi tongkha bazar dugan koto nok tangu lama gana wo nok koto tangu abo ki bufa pai kelangmani jaga tabu gasa magor tolo root gana nai di tangi bong bosa kuplung bong ni kia bau jut jaga bufa ni jaga bucuni jaga abo joto obuido illegal abo no tisi protest khlaidi जों tipra land si sannani ngakai chini oje land tongmano se जों borok no transfer khainani adhikari uiru abno strongly oppose khlaidi abo si jottoni kotor Onupnath Chongrok busuk saitong hangkai ba abo ba angi ko koikdin segang bahainya nukha si raja maharaja tamo khlailangkha buila jatulo party mana abo tamo are buile boroni Chendun Chatterjee phayo Onupnath Chong phayoi joy bangla joy bangali joy bangalistan ni tong phayo aboni tam kaisa strong protest khlailai jaya are ani land siang nangu ngakai a land sanamnai edisi ke benge dau gurie dau nai lata koto amana bangali ukko ho nei bui dress kan lai bolong borok ni haike dress kan lai tupi thuplai lata tile jak lata koto aboni tamungi kok thaya sama khnaya thadi norok no chung leader ni chongnai chung public ang Peritus Deborma public representative yang kokso norok no chung leader ni chongnai leader ni moto quality funukdi amhai unmatured kok sawoi nang borole leader nai hnu bo bahai leader nai nang tini tipra motha committee khlai lekha committee khlainani samung tangnani no kai bodol tornani no kai committee khlainai no a jaga bo nang committee khaime ba tamo kirima sanani ba kaisa motha wo जों suri lainani kaisa mondiro जों prarthana khlainani a jaga pondo se committee nango hangkai tangi kaisa motha kotoma sara tripura tongiba motha committee khana nangyang naiba tini tangi जों u mondir ni homok committee u masjid ni homok committee u program ni homok committee u mothani berini committee chalani committee youth committee ni ma khalaiba jotto jagao no motha chap jagiawoi ungya ga abo baino je committee khaka mane no je rajniti simi khlailaisine abo hai kok boya bole ar tini te kaisa kok tini joto se tatal saitong ang negative positive duita no sanai tipra motha jodi no election no basa khakale tamo khoting nai je tabu leader hanjangnai rokse kunu khaiya Maharaj bai thangle kabang machini je tipra dofani bruhoda rokni issue rokno tubui solution khlai phika tabukni je a je fuldong saini matter abo bo bubagrani khorang kasawui chini tipra dofani thanchani khorang kasawui no abo sijak khable hinpano buto basanani kok abo sanani thangmaniya tamno kirina tong nung basadi je basana musungai basadi chung logiri nei ble ar je baksa basana musungui tongo ngakai bubagra buto basaya ngale tamo khoti basai tuti phanu sa asake jotto dofa thancha khlaiei khorang tisawoi sanmung no manui tongo ngakai basaya nile tam khoti aboni bagai buto bade basaya abo kotor metaria tamo khai chung tipra dofarok kaisa platform phaida mankha ani bakha kwar bai bono CPM bono Congress bono BJP ni khagya woi ang ham bosi sak no sungdi tini thanchana hamjagi bubagra si
asik presidenship pot kota ni yakai phemo nungke nung ang hai public tamo ba nei hamjagi phaine rok jottono nung jodi no GMP kai abo to belai kheno sai ablai abo to belai जों सिमि सिमा तंनाय जों सिमि सि प्रचार मा खायनाय जों जिनि जागाव केबेंना फायगां काय तत्रा सि टान सलायनाय फिकुं बुकुर सि सुपुगु तांलायनाय हिंगाय तामुंनाय आबो दा हामजाक मुं कक किन्तु आबो हाय बरक नां गोबां मा जरा नुगु हामजाक मा कक पिरमानि नुगु गोबां मा एलेमबागनि कक काहाम काहाम पिरमानि नुगु फिया जदि न एलेमबागनि कक तिफानो थांगा हांगाय अ कक काइसान मुइतु नारगदि 1 करिन्थनि 13 नि 13 पदनो पयतु खलायमानि खातुंमानि हामजाकमानि अ मुंथाम तंफ्लायनाय आबोनि बिसिङो हामजाकमानि न तर्कुगु पयतु खलायमानि चिनि पयतु तामो चिनि तिप्रा दफानो जों थानचा खलायनानि थानचां खांखा चिनि आरो तामु फाय खातुंमा फायु तंथकमा फायु आव थानचां खा चिनि तंथगु जों थानचांगै थानचानि जबाव गोबां मानो मानथों मायाथों गोबां माचिनि खातुं मुं फायगा सिएबिनि जबाव गुल्ली चालायखा हिंपानो सि बदल बदल तंथगै जबा खलायलायखा गुल्ली चाखा गुल्ली हायपानो से थानचा औ थानचा हामानि बुसुकसे काहाम बुसुकसे नायथक आबोनि परसे हामजाकमानि रिखे मुंसाबो खलायमानिया पयतु खलायमानि खातुंमानि हामजाकमानि अ मुंथाम तंफ्लायनाय आबोनि बिसिङो हामजाकमानि न तर्कुगु नों जेसेबानो पयतु खलायदि हामजाक मुं करिखा आरो मुं सासुगिया नों खातुं खाजाङि दंदि जोंलाय मानसि नाय नै वाग्रा थालाय चावै तंथगै खातुंदि किन्तु हामजाकमा करिखे कागलाय फुइलाय नों बनबतीनि CPM नि नरान बनबतीनि कांग्रेस नि नरान बनबतीनि BJP नि नरान साबनकै आनि तिप्रा दफानि बरकनि साबनकै थुमनायसला साबन खाजाना हानाय abano belai wansuk thaikok nongthani wang wansuk mung yapari ruo norok baithang no wansuk di जों बाइजों राजनीति no hamjak layei fikung sukuk layei totara tan layei dugan soksa layei abo mungsa bongya chini thancha khai choba khlainani gobbangma tongo tabuk nagorik surakha monch rokni salburum burum no bangalistan sanamnani bagui joy bangla hanai silotni chendun cheter je Bangali ko jindabat ni thaisapan sama khana yang Bangalistan sanai rok no thaisapan hamya sama khana ko norok khode khana ka saimia norok khana kai comment kisa salai jadi sabo khana ka angle khana ang khana je u nung ang hai public rok khorang tisau kisa misa amsuk simino কিন্তু जों बाय जों नागाय रिलायनाय ताबुआनि कक फिरक मुंबो ते काइसे रिफाइ सावनाय रिफाइदि किन्तु मेन कक नागाय हामजाकमा बायसे जों जतन थानचा हनि मावान सुनाय जतन बेलाय हामबाय बुबाग्रा लगिरिखा तिप्रा दफा थानचांखा आबनो सगागनानि ता थांदि जतन हामजाकमाव करंगै गदालदि ताइ tabuk je paithago ang obono sanamu sungo adinni je video sabo khlaika sabo planning khai khlaika abono chung gurutto rilap krei chini naharmung chini chung tipra mothao jodino tipra ni chairman ni kokno nasingnai bini khuk ni kokno chini bisingo bahaino chini bodol ni bisingo jottono no koimung tongnai je bubagrani bukhuk ni kokno bubagrani khuk tuino saridi nang ang abo sawilap krei jottono no belai hambai tipra dofa